Сәлем, Қазақстан! Сіздермен Нұржан Оспан! Каналына қош келдіңіздер! Сонымен, егер де сіздер дайын болсаңыздар, бүгін біз Қазақстандағы ең үздік 5 театр жайлы сөз қозғайтын боламыз. Міндетті түрде видеоның соңына дейін көріп, лайк басып кетіңіздерші, өтініш. Сонымен, ең алғашқылардың бірі болып, біздің топқа Назар Аудар театры түсті. Себебі, қадамдарын енді бастап келе жатқан театр Тұрсынбек Қабатовтың қол қанатының астында қалықтап ұшып, театр әлеміне кәдімгідей еніп келе жатыр. Ендеше, тек қана сәттілік тілейміз. Бірақ, бәке, қызыңның шілдеханасын шетелде жасадың. Ой, иә. Шетелдің қай-қай қаласына барсаң да бір үйің бар. Сөйтіп шетелден үй ала бергенше, өзіміздің астанамыздан бір үй алмадың ба? Қой, астанада үй қымбат. Сонымен үздік бестікті арғартай жалғастыратын бұрынғы нысана, яғни апгрейд жасап жаңадан Қазақтың ютубына ерекше шоу сыйлап келе жатқан ерекше шоу театры. Алтынға бергісіз аруларымыздың бағасы қашанда қымбат болған дұрыс. Алайда келін болып түскеннен кейін 1,5 миллион теңгені қалтаға басып, бір жылға жетер жетпес төркіндеріне тайып тұрмасына кім кепіл? Қандай жағдай болмасын, абай болайық. Сонымен мен енді біз ең үздік үштікке де келіп жеттік. Үштіктің ең соңғы орында, яғни үшінші орында Шымкент қаласынан бастау алған Шаншар театры. Екінші орынға келіп табан тіреген Нұржан Төлемдеевтің басқаруымен биік белестерді бағындырып келе жатқан Алдыраспан театры. Машапай, қалай дәлелдейін? Еркек екеніңді қалай дәлелдейін, Машапай? Не қылайын? Тыр жалаңаш жүгіріп өтейін ба? Сонымен мінекей бірінші орынға да келіп жеттік. Бірінші орында кім болуы мүмкін? Қалай дейсің? Деп отырған шығарсыздар, әнеде де ол өнер қырандары театры. Бүгінгі таңда YouTube желісінде, яғни біздің отандық YouTube желісінде, Қазақ YouTube-ында 200 мыңнан астам жазылушы, яғни подписчик жинап үлгерген өнер қырандары. Құттықтаймыз! Қазақта бір сөз бар, жау жоқ деме жарасында дейді, бөрі жоқ деме бөрік астында дейді, ит жоқ деме байланып тұр, тауық жоқ дейсің жұмыртқаларын жеп отырсыңдар ғой, Астанада жоқ-жоқ, Алматыда жоқ-жоқ. Қойшы, не айтып кетті не? Сонымен достар, бүгін біз Қазақстандағы ең үздік 5 театр. 5 театр бойынша топ жасаған болатынбыз. Бұл орындарды не үшін бердің? Жалпы сен кімсің, Ашикәткенай бауырды? Кімсің деп отқан жігіттерге жауап. Бірінші орында бізде өнер қырандары театры, 200 мың жазылушы. Екінші орында Алдыраспан театры, үшінші орында Шаншар, төртіншіде ерекше шоу, және де бесінші орында Назар Аудар. Осыған қарап қана жазылушы бойынша бергеніміз түсінікті болар. Яғни подписчик санына байланысты. Ал сіздермен болған мен Нұржан Оспан. Көріскенше, Қазақстан!